No na, hnub no tau teb qhiav, pom kawg qhiav na. Ob tug no mas nquag tshaj plaws lawm. Tsuag kaj siab rau. Sab dhau los. Ceev ceev, tsuag koj yuav tawm hauv feb ntag. Tsuag, peb mas khawb tsis txog ob tug me nyuam yaus no rau quav qaib li. Ob tug no ces rau quav qaib tag no pheev no puag pem los no. Peb xa xa txog siav tag. Lawv twb rau los tag li no ntag na. Tos peb xwb. Ob tug no mas keej tshaj plaws lawm. Neb rau kom xwm yeem li no, quav qaib kom ntau xwm yeem li no mus. Quav qaib tsis tag li ntag kuv xav. Ob niag koj tsis los qhia ob niag rau, rau kom haum ob niag rau ib tauj ub rau no ne. Ob tug fuv kws qhiav puag saum roob xyoob iab nawb. Tshav kub kawg kiag lawm tam sim no. Tseem muaj siab los thaij video thiab.